Ачаллӑ пулма ӑс кирлӗ мар, ача пӑхма ӑс кирлӗ тенӗ ваттисем. Ҫӗрпӳ районӗнчи Филимоновсем виҫӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстерме вӑй-хал ҫитернӗ. Ҫавӑнпа черетлӗ кӑларӑма вӗсене халалларӑмӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пирӗн килӗшӳ кӑларӑм. Паян эпӗ сире Ҫӗрпӳ районӗнчи Ямаш ялӗнчи Филимоновсен туслӑ ҫемйипе паллаштарасшӑн. Ираида Николаевнӑпа Николай Петрович иккӗшӗ те вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хураҫҫӗ. Вӗсем ҫичӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ ҫак сӗтел хушшинче эпир 23-ӗн, манпа пӗрле 24-ӑн. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн указӗпе вӗсене Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден медалӗпе чысланӑ. Ачисем те хӑйсем пекех тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен, пурнӑҫа юратаҫҫӗ. Николай Петрович, халь сире сӑмах парас килет. Хӑвӑрӑн йышлӑ ҫемьепе пире паллаштарӑр-ха. Эпӗ, конечно, мана кӑштах мӗнле пӗлместӗп хам атьсене, хам ман атьсене хӑйсем, мана вӗсем папа теҫҫӗ, мама теҫҫӗ, кинсем мана, то есть мамна мама теҫҫӗ, кинсемпе хӗрӗсем папа теҫҫӗ. Ҫавӑнпа манпа юнашар Евгения, Женя, ман кинӗ вӑл, упӑшки Григорий ман ывӑл, вӗсен ачисем Варвара, Софья, Александра Григорьевна, сем пекки. Халь виҫҫӗмӗш чӑвашла вӗренчӗ-ха вӑл. Хамӑр Ираида Николаевнӑпа юнашар тепӗр внучка, аслӑ внук ӗнтӗ, Виолетта, хӗрача Оксана. Сергей Анатольевич упӑшки, Максим, вӗсен ачи тепӗр ачи, Михаил ывӑл ача, аслӑ ывӑлӗ вӑл ман, Татьяна кин, унсӑр пуҫне эп кунта кӑтартса пырсассӑн Татьяна тепӗр Татьяна, ик Татьяна ман. Кин вӑл Арина, он тапаланать, мӑнук, внучка. Ывӑл Петр, Татьяна упӑшки патӗнче вӑл. Екатерина. Вӑл качча каймасӑр юлнӑ-ха пирӗн. Вӗренесшӗн пуль-ха ӗнтӗ вӑл малалла. Вӗренет вӑл, вӗренет. Ну, вӗренсе тухнӑ, анчах та ӗҫленӗ те вӗренеҫҫӗ. Вӑл Ылтӑн медаль пӗтерчӗ. Университета кӗнӗ факультет. Тата тепри, ачапа халӗ палӑртать вӑл, тоже внучка Ксения, малалла Алексей, а арӑмӗ манӑн хӗрача Ирина, вӗсен Полина ятлӑ хӗрачи кунта. Тем пекех тартӑмӑр уже Григорий, Варвара. Ну, ман питӗ пӗлес килет, эсир пӗр-пӗрне мӗнле паллашнӑ-ха, Ираида Николаевна, эсир каласа паратӑр? Эпӗ ӗнтӗ шкул ачи пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Саккӑрмӗш класс, ун чухне сакӑр класс таран вӗреннӗ шкулта. Вӑл пирӗн патне ӗҫлеме килчӗ. Ҫӗнӗ учитель, физика учителӗ. Ну, ҫакӑнта ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра хӗрачасем эпир шултраччӗ, хальхисене пӑхап вӗсем кӑшт вӗтӗрех. Питӗ сар ҫӳҫлӗччӗ ун чухне халь хӗрачасем пирӗннисем сарӑрах, вӑрӑм ҫивӗчлӗччӗ. Те ҫавӑншӑн кӑмӑлланӑ-ши пӗр-пӗрне тӗслешеме пӗрре курсах килӗштернӗ. Кайран ӗнтӗ пӗчӗккӗн ӑсаткалама пынӑ. Вот ҫавӑн пек паллашса карӑмӑр, ҫӳреме пуҫларӑмӑр, чылай ҫӳренӗ. Шкул пӗтерсен вара университета вӗренме кӗрсен пӗрремӗш курсра пӗрлешрӗмӗр, ҫемье ҫавӑрма шутларӑмӑр. Ачасене юратнӑран ӗнтӗ пирӗн ачисем ҫулран ҫул тенӗ пек чӑнах та ҫитсе ҫитрӗмӗр. Юратса чунтан ҫитӗнтернӗ ачасем. Пӗтӗм хамӑр юратӑва вӗсене панӑ. Унсӑр пуҫне эсир иксӗр те вӗрентӳ енӗпе ӗҫлетӗр. Мӗншӗн ҫак профессине ҫак енесӗр суйласа илтӗр? Вӗрентӳ профессийӗ маншӑн вӑл ҫӗнӗ мар. Эпӗ ман атте те, ман анне те вӗсем шкулта вӗрентнӗ, шкулта ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӗсем мӗнле шкулта ӗҫленине, шкулта ӗҫленине пӗлнӗ эпӗ, хам та вӗренекен пулнӑ. Мӗнле вӗсем килте хӑйсен вӗсем тетрадьсем тӗрӗсленӗ, мӗнле вӗсем пӗр-пӗринпеле шкул пурнӑҫӗ ҫинчен калаҫнӑ, атьсем ҫинчен калаҫнӑ. Маншӑн вӑл хӑрас тӑмалла пулман ним те. А мӗншӗн эпӗ ҫав специальноҫпе физикӑпа кайнӑ тесессӗн? Каллех вӑл ман эпӗ интересленме пуҫланӑ ачаранпалах тӗрлӗрен техникӑпа, наверное, вот ҫиччӗмӗш класран пуҫласа. Унтан пӑрахман эпӗ фотографипе интересленме пуҫланӑ. Тепӗр чухне каскаласа чутлакаса тума юратнӑ. Тоже пекки те пулнӑ ман. А вот тепӗр чӗр шкулне куҫсассӑн пирӗн тӑххӑрмӗш вуннӑмӗш класс урӑх шкулта ун чухне вара пирӗн учитель пулнӑ, физика учителӗ. Вӑл пире радио тума вӗрентнӗ. Темиҫе хутчен те тунӑ транзистор приемниксем. Ҫавна пуҫланчӗ пуль. Учитель пуласси, физика учитель пуласси. Кайран художественно-графической ӗҫленӗ вӑхӑтра заочно вӗрентӗм. Вӑл тоже, наверное, ачаранпа пулнӑ вӑл. Ӳкерме юратнӑ, астав шкулта вӗреннӗ чухне пӗрремӗш вырӑн йышӑнаттӑмччӗ. Бюке те пулнӑ. Ахальтен мар вӑл суйласа илнӗ. Унсӑр пуҫне Филимонов тесен сире Ҫӗрпӳ районӗнчи питӗ паллӑ ҫын пулнине пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир. Вӑл пирки кӗскен кӑна каласа парӑр-ха, вӑл сире несӗлсем вӗт-ха. Даниил Филимонович Филимонов пирки пуль ӗнтӗ. Тӗрӗсех. Филимоновсем ҫавна та пирӗн ялта вӗсем фамилия Филимонов нумах мар, анчах та Даниил Филимоновӑн йӑхӗнчен ун тӑванӗсем, юнпа пӗр тӑвансем эпир ҫеҫ мар, пур. Кӗскен калас пулсан, Даниил Филимонов иккӗмӗш ывӑл пулнӑ, иккӗмӗш ача пулнӑ, аслӑраххи Илья Филимонович пулнӑ, Данилран кӗҫӗнреххи Василий Филимонович, йӑмӑкӗ тата Екатерина пулнӑ. Эпир Василий Филимонович йӑхӗнчен пулатпӑр. Унӑн ывӑлӗ Филипп, вӑл ман асатте пулать. Атте Петр Филиппович пулать. Николай Петровичӑн мӑн аслашшӗн тӑванӗ Даниил Филимонов православин чӑваш хутлӑхӗнчи паллӑ ҫын. Иван Яковлева Ҫӗнӗ Завета чӑвашла куҫарма пулӑшнӑ. Даниил Филимонович тӑрӑшнипе Ҫӗрпӳ уесӗнче сакӑр пӗлӳ ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Ямашри хальхи вӑхӑтри шкул та ун ячӗпе хисепленет. Ирина, вот каласа пар-ха, сире аҫӑрпа аннӗр вӗрентнӗ пуль-ха ӗнтӗ тӑван шкулта. Сире пиллӗксем кӑна лартнӑ пуль ун чухне? Ҫук. Вӑл эп лайӑх вӗреннӗ пулсассӑн та мана атте-анне пӗрмаях Ҫирӗп ыйтнӑ. Ага, ҫирӗп ыйтнӑ. Оценкӑсем пӗртак сахалрах сахалрах чакарнӑ. Ага. Пӗрмах нихҫан ҫавӑн пек этот хӗр тесе туман, оценкӑсем лартман. Эсир вара ӳнер енне мӗнлерех туртӑнма пуҫланӑ-ха? Хӑҫан пӗрремӗш хут ҫавӑн пек ман ӳнерҫӗ пулас килет тесе хӑвӑра сӑмах патӑр? Специально шутламан еще унта. Викингсенен тунӑ цивискине пӗрре килтӗр художник пулнӑ. Азизӗсене. Надя Викингов. Вӑл пуҫтартӑм. Тӑххӑрмӗш класра чухне пирӗн Михаил, эпир Михаилпа пӗрле пӗр шкулта вӗреннӗ. Эп аслӑрах пулнӑ икӗ ҫулӑмран. Аттене калатӑп ӗнтӗ. Михаил пирӗн питӗ лайӑх ӳкерет. Атте ӑна ярар эпир аслӑ шкула мар, тӳрех художественнӑй училищӗне. Вара Тимана тӑнларӗ. Михаил пирӗн ҫавӑнтан вӗренме карӗ хулана, Шупашкара. Чӑнах та вӑл кӗчӗ художество училищине, мӗншӗн тесен вӑл питӗ хитре ӳкернӗ. Эпир унпа яланах шкулта чухне редактор пулса ӗҫленӗ. Шкулта хаҫатсем кӑларнӑ-ҫке, ҫавӑнта редактор кирлӗ пулнӑ. Михаил хӑйӗн класӗнче редактор пулса хаҫат кӑларнӑ ҫӗрте пулӑшнӑ. Эп хамӑр класра. Ҫавӑнтан карӗ вӑл. Чӑвашла эсӗ питӗ яка, питӗ илемлӗ калаҫатӑр. Ҫак пултарулӑх сире аннӗртан куҫнӑ пулин те? Питӗ яка калаҫатӑп тесе калаймастӑп, но анчах та эпӗ пӑртак анне хыҫҫӑн, атте хыҫҫӑн кайма тӑрӑшнӑ. Чӑваш филологипе культура факультетне пӗтернӗ. Пилӗк ҫул хушши шкулта ӗҫлерӗм, ялти шкулта. Кайран вара хулана куҫсассӑн пурӑнма ача садӗнче воспитатель пулса темиҫе ҫул хушши ӗҫлерӗм. Пӗчӗк ачасемпе ясли группинче ӗҫлерӗм. Ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Ирина Николаевна, сиртен ыйтас килет, вӑт мӗншӗн-ха эсир чӑваш чӗлхине ҫав пек юратса ачасене ҫав чӗлхене вӗрентетӗр? Пире вӗрентнӗ чухне, шкулта чухне пире Тамара Ивановна текен учительница вӗрентетчӗ. Вӑл шӑпах Николай Петровичӑн амӑшӗ пулнӑ. Вот Петр Филипповичӑн те вӑл вырӑс чӗлхи вӗрентетчӗ. Тӗлӗнмелле ӑста учительсем пулнӑ. Чӑваш чӗлхине вара Тамара Ивановна шутласа пӑхса ларатпӑр, пӗчӗк класра пурте ӗмӗтленнӗ эпир учитель пулма. Мӗнле ӑслӑ ҫынсем теттӗмӗрччӗ. Вот ҫакӑнтан юратса кайса хамӑр чӑнах та питӗ тӑван чӗлхене юратма, тӑван ҫӗршыва юратма ҫавӑнтан пуҫланчӗ пуль те шутлатӑп хама. Шкул пӗтерсессӗн вара малтан ман пӗчӗкрех чухне кӑштах урӑх еннелле туртӑнас килетчӗ. Питӗ ҫӗвӗҫ, ӑста ҫӗвӗҫ пулас килнӗ ман. Пӗчӗк чухне ҫӗлекелеттӗмччӗ те, кайран шутларӑм-шутларӑм та, ӗнтӗ Николай Петрович та кӑштах сӗнӳ пачӗ, учитель пулмалла тет, пысӑк ҫын пулмалла тет. Чӑнах та вара ҫав енӗпе карӑм вӗренсе тухрӑм. Вӗреннӗ вӑхӑтра ӗнтӗ пӗчӗккӗн ачисем ҫуралчӗҫ. Тӑватӑ ачана ҫитрӗм вӗреннӗ вӑхӑтра. Ну, ӗнтӗ кӑшт маларах ӗнтӗ эпӗ дипломлӑ ҫырнӑ чухне эпӗ Гришӑпа хушӑматчӗ. Вот вара ыттисенчен маларах экзаменсем ӑнӑҫлӑ тытса эпӗ вӗренӳне вӗҫлерӗм. Чӑнах та вӗренсе пӗтертӗм унтанпа ӗнтӗ 37 ҫул ҫитрӗ. Шкулта ӗҫлени Хам чӗлхене ҫав тери юрататӑп чӑнах та. Тӑван чӗлхе вӗт-ха вӑл, мӗнле каламалла, атте-анне вӑл. Сана чун панӑ ҫынсен чӗлхи. Ачасене те ҫавнах юратма вӗрентетӗп. Ҫак чӑваш чӗлхине юратма вӗрентнипех пуль эп вӗрентнӗ ачасенчен ултӑ ача пирӗн чӑваш чӗлхи уйрӑмне пӗтерчӗҫ. Ачалӑхра вӗт-ха кашни хӑйӗн професси туртӑмӗ палӑрать. Эп ачаранах ӗнтӗ пӑртак техника ҫумне ҫыпӑҫма тӑрӑшнӑ. Аттене пулӑшкалама унта мӗн те вӗренместерет тума юратнӑ. Ну, труд енӗпе ӗнтӗ тенӗ пек. Уна тума вот мебель пуҫтаратчӗ вӑл тоже. Стельсем ача сӗтелех вӑл тунӑ. Уна та тума пулӑшкаланӑччӗ. Ҫавӑнпа та эп технологи экономист факультета вӗренме кайрӑм ӗнтӗ. Учитель технологи ҫав енӗпе вӗренсе тухрӑм. Учитель труда тӳрӗ каласан пирӗн. Кашни ҫыннӑн ҫӗр ҫинче хӑйӗн тивӗҫӗ пур. Эсир ӑна мӗнле куратӑр-ха? Яланах палӑртаҫҫӗ. Вот арҫынӑн теҫҫӗ, йывӑҫ лартмалла теҫҫӗ хӑй пурнӑҫӗнче, йывӑҫ лартса ӳстермелле. Ҫавӑн пекех ача ҫураса пӑхса ӳстермелле ҫавӑн пекех пӳрт лартмалла теҫҫӗ. Вӗсене шута илсессӗн эпӗ вӗсене пурнӑҫлан тесе шутлатӑп. Пурнӑҫлан теп. Халь те ӗҫлетӗп пӳрт лартса, йывӑҫ лартас эпеле. Халь те атьсене пӑхатпӑр эпир. Халь те эпир ӗҫтешсене тӑватпӑр. Анчах та тепӗр тивӗҫ пирки манас каймалла мар. Кӑна пурнӑҫа мӗн ытларах та ытларах шутлатӑп. Хамӑр пуҫтарнӑ, хамӑр пухнӑ пӗлӗве, хамӑр пухнӑ опыта пирӗн хам ачасене, мӑнуксене пӗтӗмпех памалла, май килнӗ таран пӗтӗмпех памалла. Вӗсем эпир тунӑ йӑнӑшсене, эпир тунӑ ҫитӗнӳсене, эпир тунӑ опытпа паллашчӑр те малалла вӗсен пурнӑҫӗ тата лайӑхрах пулччӑр, пирӗнтен аслӑрах пулччӑр. Тата тепӗр япала каласшӑн. Пӳрт тӑвасси вӑл харпӑр хӑй пӳрт тӑвасси ҫеҫ мар. Эп шутлатӑп та ман пурнӑҫра вӑхӑт нумай вӑхӑт, нумай ҫул иртсе кайрӗ ҫак шкул ҫурчӗпеле, ҫӗнӗ шкул ҫурчӗпе ӗҫлесе. Малтанах ку шкула, ку шкул ҫуртне кунта тӑвасшӑнччӗ марччӗ, тепӗр пирӗн ҫухрӑмра тӑвасшӑнччӗ. Анчах та пирӗн япӑхрах пулнӑ пирки состояние эпӗ ытти халӑха хутшӑнтарса паллах, вӗсене алӑ пусрӗҫ. 250, 260 ҫын алӑ пуснӑ таран вӗсен тӑваншӑн пирӗн ыйтнине тивӗҫрӗҫ, тивӗҫрӗҫ, шкул тума пулӑшрӗҫ. Мария Николаевна, сирӗншӗн мӗн япала пӗлтерӗшли пурнӑҫра? Пурнӑҫра ӗнтӗ вӑл кашни ҫыннӑн, кашни ашшӗ-амӑшӗ вӑл ачисене тӗрӗс ҫитӗнтерсе чӑнахах та пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларасшӑн. Пурнӑҫра вӗсем тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнччӑр тесе шутлатпӑр ҫӗршывшӑн усӑллӑ ҫынсем. Эсир тӗрӗс-тӗкел пурӑнма вӗрентнипе те ҫыхӑннӑ пулин те сирӗн ачасем ҫав тӗрӗс ҫулпа утни пурнӑҫра. Унсӑр пуҫне сирӗн ачасенчен ыйтса пӗлес килет-ха, эсир, эсир панӑ сӗнӳсенчен мӗне вӗсем ытларах ӑша хывнӑ-ха? Атте-анне каланине пӗрмаях итлеме тӑрӑшнӑ. Итлесе пурӑнма тӑрӑшнӑ эпир, атьсем пурте. И Атте-анне тӗслӗх пулнӑ ӗнтӗ пирӗншӗн. Вӗсене курса арӑмпа пӗрле пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Атьсене те ҫав пекех ну, воспитани парасшӑн ӗнтӗ. Питӗ лайӑх, тӗрӗс воспитани панӑ тесе шутлатӑп пире аттепе анне. Атте калатчӗ пӗрмаях характер ҫыннӑн ӗҫре те формироваться тӑвать тесе калатчӗ пӗрмаях. Ӗҫлеме пӗчӗк ачаранпах хӑй вӗрентетчӗ ӗнтӗ, унпа пӗрле Ӗҫленӗ эпир пире интересленме тӑрӑшатчӗ вӑл пире пӗтӗм ну, расна сферӑсенче. Тӑна пӗтермесӗр пирӗн мӗнле мультфильм курма та килмен эпир. Ҫав майранне вӗҫне тухмасӑр тенӗ пек. План пулнӑ ӗнтӗ. План. Ҫавна туса пӗтермелле, пӗтермелле. Кашни хӑйӗн ӗҫӗ пулнӑ пулин. Эс паян ҫӗрулми шуратан, эсӗ урайне ҫӑван тата ытти ҫапла. Астӑватӑп, аннене ҫӑмӑлрах пултӑр тесе эпир хӗрачасем нумайӑн пулнӑ-ҫке. Кашни хӗрачан кашни кун дежурство пулнӑ пирӗн. Тӗслӗхрен, паян пӗри, ыран тепри унӑн тумалла пулнӑ. Ну, ун чухне газ пулман. Вут хутса апат пӗҫермелле пулнӑ, савӑт-сапа ҫумалла пулнӑ. Ун чухнехипе танлаштарсан, вот хальхи пурнӑҫпа танлаштарсан, ун чухне йывӑртарах пулнӑ. Хальхи ачасене ҫӑмӑлрах. Тун чухне кашни кун хӗрачасем пирӗн ылмашӑна-ылмашӑна нине-ҫемех пулӑшнӑ. Кашни кун каласа тӑман, ӑна пӗрре каланӑ та. Пӗрре каланӑ та. Всё. Список ҫавӑнса тӑнӑ, всё. Ну, ӑна усалланӑ, каламасӑрах ӗнтӗ тепӗр кунне пӗлнӗ. Пирӗн ҫавна тумалла, тепӗр кунне. Арҫын ачасем пире пулӑшатчӗҫ. Вӗсем кӑпшанкӑ илсе килсе татса, ҫурса илсе килсе пулӑшатчӗҫ вӗсем. Унсӑр пуҫне урок тунӑ чухне те пӗр-пӗрне пулӑшнӑ пуль-ха, пӗри тепринчен ҫырса илнӗ пуль. Виҫӗм ҫулхи, тӑват ҫулхи тетрадьсем те сыхланса юлнӑ пуль ӗнтӗ пӗр-пӗринчен. Эп санӑн кӗҫӗнни пулнӑ, мана Оксана самый асли. И вӑл мана килте диктант ҫыртарнӑ пулнӑ. И ҫав йӑнӑшсене, ну, не обязательно самый асли, тепри те, и еще тепри диктант ҫыртарнӑ пулнӑ. И, и хӑйсене тӗрӗсленӗ пулнӑ. Ну, килте оценка лартнӑ. Шкулти пекех иккӗ лартса курнӑ, виҫҫӗсем. Нумайӑн пирки аслисемпе кӗҫӗннипе 11 ҫул разница, ҫавӑнпа пирӗн пӗр-пӗрне репетитор пек пулнӑ. Эп кӗҫӗнни пӗлнӗ, ман аслӑ ывӑлсем, аслӑ пиччесем пур ӗнтӗ. Эп пӗлмен япалана мана раз те ӑнлантарса параҫҫӗ. Шкулта ӑнланманнине ӑнлантарса паратчӗҫ килте. Ҫавӑнпа хӗрсем, хӗрачасем те ҫавӑн пекех. Пӗтӗм ҫавӑнпа эпир пӗрле ҫавӑн пек дружный урок туса, ҫавӑнпа пирӗн ӗнтӗ шкулта та ҫӑмӑлрах пулнӑ вӗренме. Пӗр-пӗрне репетитор пулнӑ. Шкула вылятӑмӑрччӗ. Эпир шкула вылятӑмӑрччӗ астӑватри. Журнал йӑтса килнӗ пек тӑваттӑмӑрччӗ выходнӑйсенче атте-аннесем килте ҫук чухне. Эп яланах пӗчӗк чухне хама астӑвап, кӗреттӗмччӗ комнатӑна. Учитель килнӗ чухне мӗн тумалла-ха теттӗмччӗ. Кусем тӑратчӗҫ, сывлӑх сунатчӗҫ ура ҫинче. Вара лараттӑмӑрччӗ те пӗр-пӗрне ҫыртараттӑмӑрччӗ тӗрлӗ диктантсем та, задачӑсем шутлаттараттӑмӑрччӗ, ҫемек выляттӑмӑрччӗ. Шкула эпир часрах вылянӑ. Часто. Прихожинче доска пурччӗ сирӗн. Да, прихожинче доска. Астӑвап пӗр самант калама юрать-и? Пирӗн Катя, вӑл хӗрлӗ дипломпа пӗтернӗ ӗнтӗ термӑра-и. Унӑн питӗ характер, питӗ ҫирӗп характер. Вӑл ҫурҫӗрччен шутлама пултаратчӗ ҫав доска ҫинче. Эпир аслӑраххисене, аслӑраххисем ӑна курсан ӗнтӗ хӗрхенеттӗмӗрччӗ. Ачасене шутласа паратпӑр теттӗмӗрччӗ. Ҫук эп хамах тетчӗ. Макра-макра шутлатчӗ задачисене, но шутласа пӗтермесӗр нихҫан та выртса курман. Ҫав интересный самант пур унӑн. Питӗ ҫирӗп тӗллевлӗ хӗрача Ҫирӗп тӗллевлӗ, вӑл хӑйне тӗллев лартнӑ. Вот ҫынта вӗренсе пӗтеретӗп тенӗ, ҫынта ҫӗнме кӗретӗп тенӗ вӑл хӑйне. Хӑй ӑҫта шутланӑ, ҫынта ӗҫлет. Катя, эс хальлӗхе ҫемье ҫавӑрайман-ха терӗҫ. Пирӗн кӑларма пӑхнӑ хыҫҫӑн эп иккӗленместӗп, сан пата шӑнкӑравлакансем, ҫыракансем пулӗҫ. Вот ҫак сан аҫу-аннӳ тӗслӗхӗпе сан та йышлӑ ҫемье ҫавӑрас килет-и, миҫе ача ҫуратас килет? Шухӑшлӑ ун пирки пулман. Мана халь эпир мӗн чухлӗ, мана татах та нумай пулас килетчӗ. Вероника Николаевна, кил ӑшшине тытса пыраканни вӑл ялан хӗрарӑм пулнӑ. Вот мӗн сунатӑр-ха эсӗ пирӗн телекуракансене тата ҫакӑн пек йышлӑ ҫемьере пурӑнас кӑмӑллӑ ҫынсене мӗн тумалла-ха? Мӗнле вӑрттӑнлӑх упратӑр-ха эсир? Кунта ӗнтӗ хӗрарӑмӑн вӑрттӑнлӑхӗ те ҫук пуль. Килӗшҫи яланах хӗрарӑм теҫҫӗ. Ӗнтӗ эпӗ нихӑҫан та ҫавӑн пек ачасемпеле харкашса, хирӗҫсе курман. Ӗнтӗ ӗҫрен упӑшка вӑл тӗрлӗрен кӑмӑлпа килме пултарать. Нихӑҫан та ҫавӑн пек хыттӑн каланине астумасть хама яланах ӑшӑ пилпеле, апат-ҫимӗҫпеле, ҫавӑн пек яланах ӗҫ ҫинчен ыйтса пӗлме тӑрӑшнӑ. Пӗр иксӗмӗр те пӗр ҫӗрте ӗҫленӗрен пуль пӗр-пӗрне яланах ӑнланнӑ, пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшнӑ. Вӑл мана нумай пулӑшрӗ, чӑнах та. Ҫак шкулта ӗҫленӗ чухне тен те паллах йывӑр самантсем те пулаҫҫӗ ҫамрӑкрах чухне. Халь ӗнтӗ нумай ҫул хушши ӗҫленӗ пирки ҫак шкул вӑл пирӗншӗн тӑван кил. Шкулта ӗнтӗ ҫак тӑван чӗлхене вӗрентнӗ май ачасене те ҫавна вӗрентме тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пекех шкулта иксӗмӗрех ӗнтӗ тӑрӑшнипеле ҫак тӑван ен культурипеле музей йӗркелерӗмӗр. Кӗтес темелле ӗнтӗ ӑна. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Унта ҫакӑн пек пирӗн тӑрӑхран тухнӑ паллӑ ҫынсен материалӗсем ун ҫинчен питӗ нумай. Ачасене ҫавӑн пекех ҫак тӑван ене юратма ытларах ҫав тӗпчев ӗҫӗсем тума тӑрӑшатпӑр. Ялсем тӑрӑх ҫӳресе ял историсене, паллӑ ҫынсене шкултан кам вӗренсе тухнӑ, вот ачасен пӗлмелле. Ҫавӑн пекех хамӑр шкултан вӗренсе тухнӑ ачасем вот мӗнле салтакра пулнӑ арҫынсене уйрӑмах ҫак питӗ лайӑх вӑл. Ҫавӑн пек ятарласа портфолио тетпӗр паянхи кун. Вӑл питӗ кирлӗ. Эп ӑна ӗнтӗ ҫемье портфолине те тунӑ, чӑнах та. Ҫакӑнта кайран пӑхма пултаратӑр. Вот мӗнле паллашнинчен, ачасем мӗнле ҫуралса пыни ҫинчен, паянхи кунчченех кашнин туйӗ пирки унта пуҫтарӑнатпӑр та вӑл ҫемье ҫинчен эпӗ роман ҫырма нимех те мар тесе шутлатӑп. Вот питӗ нумай калама пулать ӗнтӗ ӑна кӗске самантра калаймастӑн. Эпӗ те чӑнах та питӗ тӑрӑшнӑ лайӑх амӑш пулма. Ачасем ӗнтӗ мӗнле хаклаҫҫӗ ӑна хӑйсем. Ну, ачасене пит юрататпӑр эпир. Мӑнуксене, пирӗн мӑнукӗсем татах та нумай пулччӑр. Ҫак кил ӑшши, килте ача сасси нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Яланах савӑнӑҫ, телей. Ачасен ҫакӑнта килес килсе тӑтӑр. Ашшӗ-амӑшӗ пек лайӑх ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет пулсан ачасен вӗсен килес килсех тӑрать тесе шутлатӑп. Ачисем чӑнах та ӗҫе питӗ юратса ӳсрӗҫ, ӗҫчен тесе калас килет пурне те. Питӗ пултаруллӑ арҫын ача, хӗр ача ӗҫӗ ку тесе каласа тӑмаҫҫӗ нихӑҫан та. Кирек мӗнле ӗҫе те тӑваҫҫӗ. Мӑнуксем те ҫавӑн пекех. Ак манпа юнашар ларать Виолетта. Хам та питӗ кӑмӑллап ачасене пурне те. Халь вӑл кукамай ҫинчен сӑвӑ вӗренесшӗнччӗ тет. Вӗреннӗ-вӗренменне пӗлместӗп, кӑмӑллӑ пулмалла. Каласа пар-ха сӑввине. Кукамай эрех тарать, ӑшӑ-хӑран вӑратать, ӑшӑ-хӑран вӑратать, вӑратнӑ май сӑмахлать, каҫпа часрах выртмалла, ирпе ирех тӑмалла, кам ирпе ирех тарать, пултаруллӑ ҫын пулать. Чӑваш чӗлхи Унсӑр пуҫне ман ыйтас килет сирӗн ачасенчен, мӑнуксенчен. Кил ӑшши мӗнрен пуҫланать вӑл? Кил ӑшши пуҫланать аннерен, ман шутпа. Ну, атте вӑл ҫаплах ӗнтӗ, ҫавӑн пекех ҫирӗп ҫын пулмалла, тӗрек темелле. Ну, аннерен пуҫланать. Вӑл пирӗн яланах тараватлӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ. Яланах вӑл ыйтса пӗлет, сирӗн пурнӑҫ мӗнле, мӗнле сирӗн ӗҫсем. То есть, ман шутпа, аннерен вара кайран аттене каласа парӑпӑр. Хӑш-пӗр япаласене мӗншӗн тесен аттене тӳрех каласа параймастпӑр. Вӑтанатпӑр, уни-куни. Ну, может, хӗрачасем пулнӑ пирки, мӗншӗн тесен, ман шутпа. Эсир мӗнле шутлатӑр? Килӗшӳ мӗнрен пуҫланать вӑл? Ну, ҫемьерен, наверное. Потому что мамӑпа папа им тоже кинӗ пулатӑп Татьяна. Вӗсем яланах ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Тухса тӑран киле, например, мӗне пӳртӗмне вӗсем уже тухса тухаҫҫӗ. Юратаҫҫӗ. Кашнинчех килме тӑрӑшатпӑр кунта, кашни выходнойсене килме тӑрӑшатпӑр. Кашни праздниксенче вӗсем пӗрле пуҫтарӑнатпӑр. Вӗсем питӗ лайӑх ҫынсем. Ҫавӑн пекех ыттисем каланӑ пекех атте-аннерен эпир пурте килеймесен те хотя пӗр ача та килсен те вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Ман шутпа килӗшӳ вӑл пуҫланать пӗр-пӗрне ӑнланассинчен, пӗр-пӗринпе кӗтсе туслӑ пурӑннинчен. Аннепе атте пире пӗрмах яваплӑ, кӑмӑллӑ пулма тӑрӑшнӑ. Эпир те ҫавӑн пекех атте-аннерен вӗреннӗ ҫавна. Килӗшӳ вӑл атте-аннерен килет. Вӗсем мӗнле вӗрентеҫ пире, атте-анне пире ӗнтӗ лайӑх ҫынсем пулма вӗрентнӗ. Лайӑх ҫынсем пулма тӑрӑшнӑ тесен. Ну, вӗсен, вӗсен кун ҫумӗнче ӳкес мар терӗмӗр те ӗнтӗ. Лайӑх ҫынсемех пулас терӗмӗр. Ҫавӑнпа, бабушка, ман арӑм чӑвашла пӗлмест ӗнтӗ, но калама пултарап мӗнле. Ман анне яланах уна калатчӗ. Килӗшши тет хӗрарӑмран килет тесе. Арҫын темле паян каланӑ пек ӗнтӗ, темле настроенипе те килме пултарать. Уна пӑртак каҫарма та пӗлмелле тет, или пӑртак ҫавӑн пек айккинчен пӑрӑнса килсе хитре каламалла тет, чтобы вӑрҫӑнса хар-хар пулса ан кайтӑр тесе. Ҫавӑнпа вӑл хӗрарӑмӑн те килет ӗнтӗ нумай, питӗ нумай килет хӗрарӑмран. Йӑла-йӗрке пирки сӑмах пуҫарсан эсир мӗн калама пултаратӑр-ха? Вот Филимоновсен ҫемйинче яланах, кулленех эсир мӗн туса пыратӑр? Пирӗн йӑла-йӗрке ӗнтӗ вӑл Ҫӗнӗ ҫула атте-анне патне пуҫтарӑнасси тӗп киле. Унсӑр пуҫсӑр эпир Мӑнкуна тата Ҫимӗке яланах пуҫтарӑнатпӑр. Калӑпӑр, пирӗн асанне Тамара Ивановна вӑл пулнӑ пирӗн чӑваш чӗлхи учительници пулнӑ. Унӑн ҫуралнӑ кунне те эпир 8 сентябрьте вӑл ҫуралнӑ, тӑрӑшатпӑр пуҫтарӑнма. Вӑл халь пирӗнпе ҫук пулсассӑн та ҫавах эпир ҫав йӑласене чи паллӑ самантсене. Ну, ҫуралнӑ кун атте-анне вӑл паллах. Ун пирки сӑмах та пулмасть. Пурин те килме тӑрӑшатпӑр. Пӗр-пӗрне пӗлтерме тӑрӑшатпӑр. Кам та пулин килеймасть пулсассӑн мӗнле те пулин сӑлтавпа тӑрӑшатпӑр пӗр-пӗрне пӗлтерме. Ну, чи самант, чи паллӑ самантсем. Ыйтусене хушма пултараҫҫӗ. Мӗнле йӑла-йӗркесем сирӗн пур? Ман шутпала пӗр лайӑх йӑла вӑл. Яланах вӗсем пулӑшма хатӗр. Эп ыйтатӑп-и, амӑшӗ ыйтать-и, ман машина ларса карчӑк. Уна пултараканни пур. Манӑн амӑшӗн ӗнтӗ пулин пур сан пек ыйту. Кулинари пелен те, пахчаҫимӗҫ пелен вообще пире мар ӗнтӗ, хӑйсем валли те пулать вӑл. Ял мӗн кил хушшинче ӗҫлемелли ӗҫсене яланах пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ, яланах ҫавӑншӑн савӑнатӑп. Пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Хулара пурӑнаҫҫӗ, ну пӗри. Пӗр урамра, тепре урамра пӗр ӗҫ тумалли пур. Вот ҫав тоже пирӗн ырӑ йӑла вӑл ҫемьере пӗр-пӗрне пулӑшасси. Пушӑ вӑхӑта эсир питӗ усӑллӑ ирттернине пӗлеп-ха. Эсир ялта пурӑнса Ямаш фольклор шкулне ҫӳретӗр. Унта сирӗн чи юратнӑ ҫемье чуна уҫса яракан юрӑ пур-и? Ун пекех хамӑрах ҫырман, но ӗнтӗ эпӗ те питӗ тӑван ене юратнӑ май ял ялран яла ҫавӑн пек юрӑсем, ватӑрах ҫынсенчен юрӑсем унта ҫырса ҫӳрерӗм, такмаксене нумай пуҫтартӑм, халь те пӗр пӗчӗк брошюра кӑларасшӑн халӗ, хӑҫан пулассине пӗлмест. Ну, хамӑр, хамӑр валли ҫеҫ ҫыратпӑр хальлӗхе. Ну, юрлама юрататпӑр чӑнах та. Ҫак юрӑ вӑл ҫемьепе ҫыхӑнса тӑрать. Атте-анне килне манмалли мар ҫинчен ҫак юрӑ маншӑн вӑл чи юратни пулса тӑрать. Пӗррехинче ҫурхи лапка каҫ Пуҫтарӑн сана анне киленӗче. Хаваслӑ куккук юрӑ юрласа Килсе ларчӗ хуран тӑррине. Хаваслӑ куккук юрӑ юрласа Килсе ларчӗ хуран тӑррине. Сирӗн пек ҫирӗп шухӑшлӑ, ҫутӑ ӗмӗтлӗ ҫынсем пулсан пирӗн пуласлӑх та лайӑхрах пек, ну, мӗнле каласан те, ҫутӑ ҫунат пек туйӑнать ман шутпа. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн ҫак килӗшӳ кӑларма хутшӑннӑ сирӗн ҫемьене. Питӗ вӑл сирӗн йышлӑ, туслӑ пек туйӑнчӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.